Magpabilin ta nga magtutok diha kang Kristo Jesus. Hallelujah. Magpabilin ta diha. Hallelujah. No? So karon exercise gihapon nato kay kuan man ni siya. We need practice. We need practice ba sa tong kagalingon nga ang ato ang mga mata makatutok sa iya. So atong ipiyo nga ang atong mga mata kay kung mubuka man good, ba distract mo sa inyong makita sa tubangan o sa kilid. Sige, ipiyo ang inyong mga mata. Hallelujah. Balik na to og tan-aw, tutok si Lord sa krus, mga bata, ayaw sa mo pagdula, palihog, moapil ta og pagsimba. No? Hallelujah. Moapil ta sa pagsimba, sa pagdaig sa atong buhi nga Dios. Again, tutukan nato si Jesus. Ipiyo nga ang inyong mga mata, pagtutukig balik, ang nalansang niya nga mga kamot, ug mga tiil. Hallelujah. Dayo sa kahigayon igsoon, piyong lang yapon yung mata ha. Tiniganahan ko nga matabangan ang tanan. Matabangan ta nga musulod. Diha sa presensya sa Ginoo ug sa iyang gugma. Kay gihigugma kaayo ta sa Ginoo. Naayo sa kaadlaw nga nakatana ko kang Jesus, engko nga Lord. Sa tibuok nimo nga lawas, Lord, bakay binata nga pangutana bitaw. O Lord, sa tibuok mo nga lawas, sa'yo favorite nimo nga part, Lord? O sa'yo paborito nimo nga parte sa imong lawas, Lord? Dugay na ni siya. And then, anak dayon si Lord sa ako, kining ako ang kamot nga naay ulat sa gilansang. Ano ko, wow. Sa tanan ha, kay glorified naman si Lord sa taas. And all. So mag-imagine ta nga, hamis na guro kay ni si Lord, kay ang hari, hamis ko dapat, diba? Pero kabalo mo, ningon siya nga, kung paborito, na parte sa akong lawas, bitaw, kining nalansang na ako nga kamot. Kining ulat, kay perminti gid na ako mahinumduman ng akong gugma. No, dili man ingon nga makalimot si Lord ba? But kung sige bitaw to niyag tanawon, mura bitaw, kung naakay kunang special someone ba din na siya ihatag sa imo adin, imo agud sige nga gikuan ba gigunitan, gi-treasure gid kay nimo, gi-value gid kay nimo, dili gid nimo gusto bitaw nga makalimtan bitaw. Ngun ana sab si Lord, wala niya tuguti nga mawala to nga ulat. E gusto niya, dili lang siya mo'y makahinumdum, but ang tanan ug labi pa man ang amahan nga naa sa langit. Makadumdum ato nga ulat, nag-ingon nga amahan. Nabuhat na ako, Lord. Ang imua, O God, Lord, nga will. Lord, para sa mga anak nimo, O God, Lord. So, pwede ba karon sa atong pagdaig sa Ginoo na mahinumduman sab nato to iyang mga ulat, ang iyang paglansang dito sa krus, pagpalansang sa krus, ang iyang manato, gusto siyang tanawon pagbalik. So kung unsang iyang gibuhat para sa matag usa, dili ni para makita ang atong kagalingon kung maayo na kaita mo dahil dili igsoon. Tutuki lang siya, wala man siya nagkuan ka na bitaw, gibase bitaw niya kung maayo ka diha, nga mo concentrate, mo kanta, kasi mong kamot. Kaya yung gilanda ang atong kasing-kasing, na nagtinguha diha sa iya. And Lord, right now, O God, among gusto nga hinumduman Ginoong Diyos, O God, Lord. Kung imuha, O God, Lord, dako nga gugma, O God. Among handumon Ginoong Diyos, O God, ang imong dako nga sakripisyo, O God. O Lord, makighiusa kami sa mga binuhat nga naa sa kalangitan, O God, nga gilantaw ka, isip nga nating karnero sa amahan, nating karnero sa Dios, hallelujah, nga giula ang iyang dugo, gisakripisyo ang iyang kinabuhi,
Hallelujah, para sa kaluwasan. Jesus, mao ka na ikaw. Hallelujah. O gusto ka na mo nga daygon. Hallelujah. Inubanan sa mga kadaguan, inubanan sa mga kaanghilan nga naa sa langit. Lord, nga naa sa mong trono, Ginoong Diyos, O God, nga nagkanta nga ikaw balan, nga Ginoo. Hallelujah. Tapos ka. Hallelujah. Wala sila'y laing nakita kundi, O God, Lord, ang kadako sa imong gugma. Hallelujah. Ang kadako sa imong gugma, O God, Lord, para, O God, Lord, sa kalibutan, Ginoong Diyos. Oh, Jesus. Pagkadaig ko ng imong ngalan, Ginoong Diyos, O God. For you have displayed, O God, Lord, your great love on the cross. Hallelujah. Thank you. Thank you, Jesus. Salamat po. Thank you, Lord. Salat kapakyasa nagmadaugon ka kay gibayran mo ako gawas no na kamatayon way gaho angayan kasimbaho ang krus sa Kalbaryo ang krus sa Kalbaryo ang hanuman ang sala ko nagugma mo ipasan mo ka na akong salat kapagyasan nagmadaugon ka nagmadaugon ka kay gibayran mo ako gawas no na kamatayon way gaho angayan kang simbaho pagkataho sa gugma mo Jesus pagkataho sa gugma mo Jesus nga masuot kanimo uli ang kasing-kasing pagkataho sa gugma mo Jesus pagkataho sa gugma mo Jesus tinguha ko nga masuot kanimo ipagbalik susigson. Hallelujah. Sa Kalbaryo ang hanuman at sako nagugma mo ipasan mong tanan akong salat kapagyasan nagmadaugon ka kay gibayran mo ako gawas mo na kamatayon way gaho angayan kang simbaho ang krus sa Kalbaryo ang krus sa Kalbaryo hanuman sa dako nagugma mo ipasan mo tanan ako
iyong salag kapagyasan. Napadaogon ka, kay gibayran mo ako. Gawas mo na, kamatayon way gahong, angayan kang simbaho. Pagkatahong sa gugma mo, Jesus. Pagkatahong sa gugma mo, Jesus. Tingog ako nga masuot kanimo, puy kasika. Pagkatahong sa gugma mo, Jesus. Pagkatahong sa gugma mo, Jesus. Tingog ako nga masuot kanimo, puy kasika. Pagkatahong sa gugma mo, Jesus. Pagkatahong sa gugma mo, Jesus. Tingog ako nga masuot kanimo, puy ang kasika. Pagkatahong sa gugma mo, Jesus. Pagkatahong sa gugma mo, Jesus. Tingog ako nga masuot kanimo, puy kasing-kasing ko. Igsoon, ayaw lang kantahan nga matahom ang gugma ni Jesus, pero handuma igsoon kung unsa ka pinasahi ang gugma ni Jesus para kanimo, nga aniya kagaron diri, nga ang imong sala nabayran na, nga ang imong sala ipasaylo na. Hallelujah! Ang iyaang gugma dili sama sa kalibutan nga mapapas lang, nga ma-expire lang, nga og kasakit na gani magbiya na, mubigay na. Pero ang iyang gugma unsay description nganong matahom, kaya ang imong mga kasakit siya mo'y nagpasan, ang imong mga kalisod siya mo'y nagpasan. Igsoon ang gugma nga kalibutanon, kilig-kilig, sweet, tamis, pero ang sa Ginoo nga description sa gugma kini nasakitan siya para sa matagusa sa atoa. Ingon ani katahom ang gugma sa Ginoo. Igsoon nga ang imong mga sala nga nabuhat sa una, hallelujah, wala na niya tanda. Ang iyang ihatag hinuon dili silot kundi ang iyang gugma handuma na. Igsoon, hallelujah, handuma ang gugma sa Ginoo nga siya mo'y nagpaula sa iyang dugo. Ingon ana taniya kahigugma. Igsoon, hallelujah, Lord, salamat o God, Lord, matahom ang imong gugma, hallelujah, walay sama Ginoo Diyos, Lord, dili o God kini mo expire o God, Lord, ba't nagpadayon ang imong gugma Ginoo, hallelujah. Nakita na nimo unsa kabati o God, unsa o God, Lord, kangilhan, unsa o God, Lord, kadautan o God, Lord, ang paglamon o God, Lord, hallelujah, sa asala ka na mo, pero Lord, imong gipili o God, Lord, hallelujah, nga ikaw mo'y masakitan, ikaw mo'y latsang Ginoo. Pagkatahom niini nga gugma Ginoo, dili masabtan, dili matungkad Ginoong Diyos o God. Pagkatahom sa gugma mo, Jesus. Pagkatahom sa gugma mo, Jesus.
sa gugma mo, Jesus. Pagkatahong sa gugma mo, Jesus. Tingog ako nga masuot kanimo. Oy, ang kasing pagkatahong sa gugma mo, Jesus. Iyang gugma. Pagkatahong Ang gugma dili pagpati kung dili sa Jesus. mo, Jesus. Tingog ako Tutuki ang nga gugma. masuot kanimo. Oh, look at love. Oy, It's not a feeling. It's not a place. But it's a person. And it's Jesus. Pagkatahong sa gugma mo, Jesus. Tingog ako nga masuot kanimo. Oy, ang kasing pagkatahong sa gugma mo, Jesus. Pagkatahong, oh yes, Lord, sa gugma mo, Jesus. Tingog ako nga masuot kanimo. Oy, ang kasing Namo kay mabati o wala. sa Wala gugma mo, kapag Jesus. ang kamatuoran nga nahigop pa sa Jesus nimo. Sa gugma mo, Jesus. Kung feel ba nimo mag-worship Lord or dili, ang tinuod nahigop pa sa Jesus nimo ay so. Suot kanimo. Boy, ang kasing pagkatahong sa gugma mo, Jesus. Pagkatahong sa gugma mo, Jesus. Tingog ako nga masuot kanimo. Boy, ang may gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, Ginoo. May gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, Ginoo. May gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, Ginoo. May gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, Ginoo. May gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, Ginoo. May gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, Ginoo. May gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, Ginoo. May gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, Ginoo. May gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, Ginoo. Pagkatahong Yes, sing it for pagkatahong sa gugma mo, Jesus. Tingog ako nga masuot kanimo. Boy, ang kasing pagkatahong
hamili mong dugo. Matag sa manlabot sa lawas mo, kahapdusok sakit, iantos mo ang kaluwasan, kaayuhan na ang ko. Sa tunog kong korona mo, nagidasok sa imong ulo, midahili, hamili mong dugo. Patag sa manlabot sa lawas mo, kahapdusok sakit, iantos mo ang kaluwasan, kaayuhan na ang ko. Sa tunog kong korona mo, nagidasok sa imong ulo, midahili, hamili mong dugo. Matag sa manlabot sa lawas mo, kahapdusok sakit, diantos mo ang kaluwasan, o kaayuhan na ang ko. Sa tunog kong korona mo, nagidasok sa imong ulo, midahili, hamili mong dugo. Matag sa manlabot sa lawas mo, kahapdusok sakit, diantos mo ang kaluwasan, o kaayuhan na ang kunko. Sa tunog kong korona mo, nagidasok sa imong ulo, midahili, hamili mong dugo. Sa manlabot sa lawas mo, kahapdusok sakit, diantos mo ang kaluwasan, kaayuhan na ang gusto. Sa tunog kong korona mo, nagidasok sa imong ulo, umidahili, hamili mong dugo. Matag sa manlabot sa lawas mo, kahapdusok sakit, diantos mo ang kaluwasan, o kaayuhan na ang gusto. Sa tunog kong korona mo, nagidasok sa imong ulo, midahili, hamili mong dugo. Matag sa manlabot sa lawas mo, kahapdusok sakit, iantos mo ang kaluwasan, o kaayuhan na ang kunko. Sa tunog kong korona mo, nagidasok sa imong ulo, midahili, hamili mong dugo. Matag sa manlabot sa lawas mo, kahapdusok sakit, iantos mo ang kaluwasan, o kaayuhan na ang kunko. Sa tunog kong korona mo, nagidasok sa imong ulo, midahili, hamili mong dugo. Matag sa manlabot sa lawas mo, kahapdusok sakit, iantos mo ang kaluwasan, o kaayuhan na ang gusto. Sa tunog kong korona mo, nagidasok sa imong ulo, midahili, hamili mong dugo. Matag sa manlabot sa lawas mo, kahapdusok sakit, iantos mo ang kaluwasan, o kaayuhan na ang kunko. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang ang dawat sa among pagsimba. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang ang mudawat sa among pagsimba. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang
mudawat sa among pagsimba. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang ang mudawat sa among pagsimba. Imo ang tanang pagdaig, imo ang tanang tungod, ang purong-purong sa himaya o kadungganan, kanimo ang tanan. Imo ang tanang pagdaig, imo ang tanang tungod, ang purong-purong sa himaya o kadungganan, kanimo ang tanan. Imo ang tanang pagdaig, Imo ang tanang tungod, ang purong-purong sa himaya o kadungganan, kanimo ang tanan. imo ang tanang Imo ang tanang pagdaig, imo ang tanang tungod, ang purong-purong sa himaya o kadungganan, kanimo ang tanan. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang ang mudawat sa among pagsimba. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang ang mudawat sa among pagsimba. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang ang mudawat sa among pagsimba. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang ang mudawat sa among pagsimba. imo ang tanang pagdaig, imo ang tanang dungog, purong-purong sa himaya o kadungganan, kanimo ang tanan. Imo ang tanang pagdaig, imo ang tanang dungog, Ang purong-purong sa himaya o kadungganan, kanimo ang tanan. Walay laing ang ngayan o takos o Diyos. Kanang pagday o God. Diha lamang kami. Jesus, ang nating karunero sa Diyos. Amahan. Walay laing ginawa. Kundi ikaw lamang. Thank you, Lord.
Salamat, Jesus. Salamat, Jesucristo. Sa kurunong tunok, sa kamot ug tiil nga nalansang, hallelujah. Igsoon, pasalamatin ang Ginoo. Nagingunta nga iya ang tanang pagdaig. Susugdi, ibungat sa magbabang imong pagdaig, iya kaniya. Paghatag ug pagpasalamat, paghatag sa imuang pagdaig diha kaniya, pagsimba, ituboy ang iyang ngalan igsoon, hallelujah. Jesus, Gamhanan ang iyang ngalan igsoon. salamat, oh Jesus. Salamat, oh Jesus. Salamat, Jesus. Salamat, oh Jesus over struggles. Jesus over every feelings that is not of the Lord. Jesus over every problems. Salamat, Jesus. Salamat, Jesucristo. Hallelujah. Salamat, oh Jesus. Yes, oh God. Salamat, oh Jesus. Salamat, oh Jesus. Thank you, Jesus. Talaigod ka, Jesus. Cruz, Jesus. Salamat, oh Jesus. Salamat sa cruz. Salamat, oh Jesus. Salamat, oh Yes, Jesus. oh God. Salamat, oh Jesus. Salamat, oh Jesus. Salamat, oh Jesus. Salamat sa imong krus. Salamat sa Jesus. Salamat, oh Jesus. Salamat, oh Jesus. Thank you, Lord, for today, O God, Lord. Amo kami napasalamatan, Ginoong Diyos, O God, sa imong gibuhat sa krus. Salamat, O God, Lord, sa mga mili nga dugo, sa imong kinabuhi, Ginoong Diyos, O God, Lord, that you willingly, O God, Lord, gave, O God, Lord. Salamat usab, O God, Lord, sa mga kinabuhi, O God, Lord. Nagiging hawaan nimo, O God, sa bag-o nga kinabuhi, O God. Nagikan kanimo, Ginoong Diyos. Salamat kayo, O God, Lord. Thank you, O God, Lord, even for the heart, O God, that is burning for you, Ginoong Diyos. Ikaw ang nagdagkot, O God, Lord. Thank you kayo, Ginoong Diyos, O God. Lord, miski pa man sa mong pagpanlakaw, unya, Ginoong Diyos, O God, Lord. Magdulaab kami, O God, Lord, sa pagtabig o galag, O God, diha sa imong sabakan, diha sa imong tiilan, Ginoong Diyos, O God, Lord, na padayon gihapon mi, O God, nga magtutok sa imong krus, hallelujah, sa imong sakripisyo, sa imong gugma, Ginoo. Lord, salamat kayo, miski pa man sa among panagbulag-bulag, Ginoong Diyos, O God. Lord, nagauban ka kanamo, Ginoong Diyos, O God, and even, O God, for the tithes and the offerings, O God, for teaching us to be
grateful, O God, Lord, and for teaching us, O God, Lord, to generously give, cheerfully give, Ginoong Diyos, O God. Salamat, O God, even for the finances, Ginoong Diyos, O God, Lord. Ngayon mo, Ginoong Diyos, nga ginatagbo, O God, sa matago sa kanamo. Lord, we thank you, O God. Cover each and everyone, Lord, sa mga miling nga dugo, gikan sa mga bata, Lord, hangtod, O God, sa mga hamtong ug mga igaran, Ginoong Diyos, O God. Thank you, Lord. We give you praise and we give you honor. In Jesus' name we pray. Amen.